tarole sasa leamusia kakerisoleni Iesule Mesia Roma nafasa taroinaya Israelu Enuna Filifilia Sasa tarole sasa leamusia Vivo Yosefa Momo Maria Nafana Umaya Yesu Kirisa Mesia Halalama Osana Sasili Sili Aseia Yesu leali Ole Manuia Tato pepe se fatase Kakeriso leali Yesu le Mesia Roma nafasa taroinaya Israelu Lenuna Filifilia Sasa tarole sasa leamusia Vivo Yosefa Momo Maria Nafana Umaya Yesu Kirisa Mesia Alanga Osana Sasili Sili Aseia Yesu leali Ole Manuia Vivo Yosefa Momo Maria Nafana Umaya Yesu Kirisa Mesia Alanga Osana Sasili Sili Aseia Yesu leali Ole Manuia Ia Manuia lekeri Simasifia fia Ia Manuia lekeri Simasifia fia Alalanga ia Pepresa fia fia Uatsalu alo anasabaloia Uafana uletama Olefa oletanga Tanatsa kerisiano e halaia Alalanga ia Pepresa fia fia Uatsalu alo anasabaloia Uafana uletama Olefa oletanga Tanatsa kerisiano e halaia Mahalalanga Ua pupula le fetu E fai mataya la ilea o makoisa ili le Tama Alalanga ia Pepresa fia fia Uatsalu alo anasabaloia Ole po e paia Lena baloia Salo fai uafana Ole Mesia Ise alama walalo Ile fame o manu O aise lela mona ina matsuia Olona fatu Ua pupula le fetu E fai mataya la ilea o makoisa ili le Sa
anasaba loia. Uatau numa lo anasaba loia. Uatau numa lo anasaba loia. Hallelujah. Tonight is all about Jesus. Hallelujah. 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 The next song talks about Jesus, the wonderful child. He came in a lowly manner for you and for me. Na ia sau I se ala mawalalo. Ona o oe, ona wa mene. So tonight, as we come together, tatu te o mai fia fia, ma le loto tapuai, ma le loto oli oli. Ona o Yesu Keriso. Come on, team, let's sing this next song. Mai so bati mo Yesu le ne afi afi. Jesus, oh, what a wonderful child. Jesus, Jesus, so lonely, make him out. New life, new hope, new joy he brings. Won't you listen to the angels sing? Glory, glory, glory to the newborn King. Come on, let's sing that again. Jesus, Jesus, oh, what a wonderful child. Jesus, Jesus, so lonely, make him out. New life, new hope, new joy he brings. Won't you listen to the angels sing? Glory, glory, glory to the newborn King. He was heralded by the angels, born in a lowly manger. The Virgin Mary was his mother, and Joseph was his earthly father. All three wise men came from afar. They were guided by a shining star to see King Jesus where he lay in a manger filled with hay. Jesus, Jesus, oh, what a wonderful child. Jesus, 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 yeah. so lonely, make him out. New life, new hope, new joy he brings. Won't you listen to the angels sing? Glory, glory, glory to the newborn King. He was heralded by the angels, born in a lowly manger. The Virgin Mary was his mother, and Joseph was his earthly father. All the wise men came from afar. They were guided by a shining star to see King Jesus we lay in a manger filled with hay. Jesus, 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 oh, oh, what a wonderful child. Jesus, Jesus, yeah. Jesus, So so lonely, make him out. New life, new hope, new joy he brings. Won't you listen to the angels sing? Glory, glory, glory to the newborn King. Jesus, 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 all about you. Jesus, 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 Jesus. Glory, glory, glory to the newborn King. Hallelujah. Who's here to celebrate Jesus tonight? Hallelujah. Esele tau o lo sau, o lo susu mai le nei afi afi, ma le mato o mai foi, ma le loto tapuai. Hallelujah. Christmas is supposed to be about worship.
O tele o sau, e tele o susu mai foi. Ono se aitema, po o mea ai o le tino, e o foi fai mea alofa. You know, the things that we give to people, that's not the true meaning of tonight. O le aso na whanau mai a Yesu, po le po na whanau mai a Yesu. People were worshiping. Whai mai a o iai ia leo leo maa moe. They saw the angels in worship. Na ele tusi na e peru mata upoe mua mua whai upoe ono. And it says when God brings his son, all of the angels worship. O a ngelu uma e ifo mavivi I le atua. O le nei fo I afi afi. O se langona fo ina nei afi afi. Au tato o mai le nei afi afi. We need to put God first. Ia tato wha mua mua le me te tauna mua mua amene. A tato tapua ila le nei afi afi. No, I love when it says, wa whanau mai yes wa mai o mai le au mākoi. They're studying the stars. That is their priority at that time. But they heard that there will be a baby that is born. Wam lato maua mai loa le fetu. Na muli muli ala ia le fetu. When they got to where Jesus was born, na lato mai ma mea alofa, lato o mai luma o Yesu. After they gave their gift, malato wifo I luma o Yesu. And that is the purpose of Christmas. Atato o mai le nei afi afi. What are you coming with to Jesus? O le ala o mea alofa mo Yesu. It's not that we give something to Jesus. Ia mamalu a Yesu be matautia. He's already a good God. He's already a great God. Amelo mele loto fafetai. O le loto tapuai. Ete sausauni. Ete sausauni malo loto atoa. O lo mafaufau atoa. O lo tino atoa. Ete tapuai luma lo matai. So tonight we want to sing this song. And it's just a call for our church, for our family. Come. O mai tato vivi I le atua. Come, let's adore him. Let's give him all the glory that he deserves. Let's give him all the worship that he deserves. It's tapua I le atua malo loto atoa. O wao le mea lofa sili le wa au maya Yesu mo oi mau. O lona ola amen. Come on, let's sing this song. Let's worship God tonight. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Let's sing that again. Come on, church, let's sing together.
o mai o luma tama. Mato te o mai ma le loto whawhetai. Mato te o mai ma le loto tapuai. Mato te ifo i o luma. Whawhetai mo le nei avanoa mato maua. Mato te tutua i lo mamalu. Father, we thank you for your gift of life. We thank you for your gift, Lord. Mato te tapuai atuai a te oe whawhetai mo lo upu. E te taita ina i mato le nei awhiawhi. Whawhetai mo lo anganga paia. E te taita ina i mato tama. We give you all the glory that you deserve, Lord. We give you all the praise that you deserve, Lord. Tonight is all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. Hallelujah. For you alone are worthy. Hallelujah, Jesus. For He alone is worthy.
Abatu lau pasi whakachai le tua le leipo. All the glory unto you, Lord. Yes, Jehovah Masiria Makoso Toto. Praise, we praise your holy name. We give you all the glory. Mea umai te tonu ia te oi, ma tā tau le bola nei. Tāngoi whawhiawhia a wasi le tua le nei a whiawhi. Oh, that is with us. We praise. Yes. Instruments, sing it to the Lord. Everyone in the house, lift up our hands and praise His wonderful name. Glory, glory. Praise. You are worthy. We give all the glory, Lord. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are. One more. Yes. We give all the glory to you, Lord. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Yes! Yes! Glory! Ole vi inga, fa popo ile vi inga. Ole fa manu, fa popo ile fa manu. Awa ole pole nei wa mato patpatia le afia mai. Olo walo o Yesu ya i mato. Ole ala le tupu ma vai na tau tupu ina i mato o tupu mo si taulanga. Mato te fa fetaia lo o fio le nei po. Mato te patpatia o Yesu le nei afiafi. O oe o le po, o oe o le aviinga, o oe o me uma mato te fa bele nei afiafi. Ia te oe lo viinga, ia te oe le fa manu le nei afiafi lo mato o tua. O mato te talo le nei afiafi Yesu i lo mana. Ina ia fa penana ia le fa malo longa I tangata uma o mai le nei po. O ai o langona le mai le tino. Fa pena fo na lesa o loto le mafau ma le nganga. I le mana o lo suafa Yesu o mato fa tua iai. Mato te talitonu e malo lo ai mai uma. E fa malo lo ina I mato lo mato o tua. Tu ina tu le nei po o mea uma e faia mo oe. Awa ne ia I mato. Awa ne I le tangata. A ia sili o na pupula le fetua o Yesu. E tangata uma I lo malama. O oe o le viinga, oe o le manama. Mātou te whaafitaia le nei polo mātou watua. Ona o lo suafa wa mātou wala aua tuai. Amen. Mai sau pati le tua le nei a fiafi. Whai mai o le tala le lei e oli ai no uma. Moli mau le tala le lei. Tātou mai foi le nei po tātou te moli mau I le lei o le atua. Amene.
Wa e sa une te moli mau Yesu. Moli mau male oli oli ua fio mai Yesu. Se sa u pasta. Ia na faile o lau moli mau le na. That's it. Ja. Pat. Ja, fasta, lo fa le se lima fa moli mau. Ja. Me sa basi le afiafi. Va mole a e fa fonga mai tanga ia sina kono lai tonu. Ia tutu mai tato luma le ia manoi luma. Ja. Moli mau male oli oli, ua whana ma Yesu. Ja. Moli mau male oli oli, ua whana ma Yesu. E se aleluia, ua whana mai le ali. Moli mau oli oli, ua whana ma Yesu. Moli mau male oli oli, ua whana ma Yesu. Moli mau male oli oli, ua whana ma Yesu. E se aleluia, ua whana mai le ali. Moli mau oli oli, ua whana ma Yesu. Moli mau oli oli, ua whana ma Yesu. Ia pepe se pese, ia via leli. Essa massiva fale na siti a Yesu. Ia pepe se pese, ia via leli. Essa massiva fale na siti a Yesu. Ia pepe se pese, ia via leli. Essa massiva fale na siti a Yesu na sua. Ia pepe se pese, ia via leli. Essa massiva fale na Vai siti só a cima do Yesu. Jesus. Ja, Simaraya. Ja, sa on me ngak sibai, si on mo Yesu. Ja. Yo. Ia pepe, se Pese, ia via leli. Essa massiva fale na siti a Yesu na sua. Ia pepe se pese, ia via leli. Essa massiva fale na siti a Yesu na sua. Se pese, ia via leli. Essa massiva fale na siti a Yesu na sua. Essa massiva fale na siti a Yesu na sua. Essa massiva fale na siti a Yesu na sua. Ja. Tātou walala mai lalo. Tātou saune whaatali, tātou Santa Claus. Ja, hei! Ja, whaauta. O te mea I mātua lelei, pe a whai no nofu whaatasi o uso. Tawhei futsua, e ua of, whaasolo mai a le mamalu le nā I a tātou. Whauta o le mea.
Pa wala be fa ka ngai tera fa. Ya. Ole ha. Ja, sound mate. Be fa tali in the close. Ready? You, down the butt. Yeah. So be Là coi cụ lao vào chỗ lên bè. Yo. Yeah, na wa. Olha. O so pe ano po fatasi maoli oli. Yeah. You but. Male masno yeah na wa. Olha. So pe ano po fatasi maoli oli. Hey hey. Vala watu le sunga ya Santa Claus ya sumaya le ya fiaf. Talofa la sunga pesta malor soifua saunoia pa ia malmadu mai se tatu matu le po. Ja, toi mai sau pati levi mai go le fiafi. Ja, ele sunga ele tempese. Ja, ma tango fie tasio tale na sunga le fa finga. Ja. Bia le tua o le wa tatu tau manu. Na tu fo yo le wa mai amonia la pala po malo to le niu le tua oi. Le va tapuia o le tua ma le tangata. Ala le le tatu finga vi inga. Ja, hasa sai manu. Wa fai wa le fiafi le tulanga pe ona ye le porkalame. Fa velo ai ya e matua le fale le sunga le apostolo. Mai se fo e tina le fale langi soifua, langi matafi. Ma lo fo le malanga le tu sanga fa tai le tua ona olua. Ya ile fa to ino le finangalo le tua i laurua titalo. Le au ma le po ma le au. Ina ya e manuia fa tama so ale inga sunga i fa finga nei. Ya malola tulanga foi pe la to soifua vala wina. Fa velo ai sunga i fa finga ma fortua. Le ngata tono le tatu ngā ruenga nei, e whapia fōi ngā ruenga na maola, ia, i le lalolangi, sau si taimi sau si aso, tātou laulua fsila whae mga tau soifua, ai whaaftai, ia, o lea ua, sina le ngā lua ita whanua lalo, toi o seanga o na whaofi lolo tātou sā ma whaafeiloai, asa lua sfrulima, oi, ua whai maaso e whaamanatu, ia, le whanau mai o le pepe fau, ia, le vaenga le fiafi, fia lava le loto, ia, e toi tula ia tu fōi, le hawa tele, mani mingau e tauai, tono le malo le tua awa ta tu program fa fe lo ai lo sunga le tem pese vai ane lo sunga fa fe ngai tau tia le pese le nai fatuan fer pese Au tele fa nau. ya ole ole la sunga ile li fa salau ia fa ftai fu ta va lu le po il fa ngol ta tu porkalame e fia au ti mia wa ta pena ina le po awan fa mo ia matatu ai tema fo i fa pena vi ai le fiafi. ya bole saunanga lo sunga le fenga ai le yo o ase leo i o te banato le alu lunga le tato live stream Yes. ya bole mai mo mai a Samoa i tafa fio le lalolangi o lo mfeo na maua mai tato fa salunga le po fa talo falo ia tu ya fai maleo ya fonga tau mori o mato le fale mai so fa fenga ma fale tua fa talo fa tu le vai ngol fiafi o le tato porkalame o le ala loa nga le tuli le tato taimi ya to mai sa popo na le fiafi hip hip hey ya o tato sol moa le ala fanga solo o le sunga le fa fenga ya pasta le difano ma le fatua ya sa ya mai le fianga vai sala savai ya mafangali ya pia Masau. yo ya masau ya malitu salenga Ia. yo vai ane le fa vai lolo le sunga le fa fenga malo malo ya le sunga ya pasta Mikaele ma le fatua ya Miriama mai le fianga le va yo o ina masa sa ele lang Ia. yo ya mesi ya le fianga malie ya o le tatu tomua ya ile sa sento
1. O le Central One o lo whapena o na whawina pe whapena o na inuu ia o na mangele a ma se vaenga lai titi o Papa Toi pe a ia ma I pito lea ia to tele la le vaenga lea kala lei. Mana ia wha manatu vaenga lea, o le ala o le momoa o na e aini vaenga tāua I le anganu o le tātou tū ma le tātou wanga I whanua. Ia a o le a sauni mai ai, sunga le whawhengainga manu le sonu le vaenga le fiafi. Whawheloa I mātu o le whale, ia maise o le tātou o fia. Tō mai le sau patpati mo le Central One. Ia. Basta le lifano, whatua ia sa. O lo anga I mai le sound o le Central One le fiafi ai whapena na sauni mai tu o le South Free. Ia o na so mai ele ma le West 2. A le fta anga I mai le team le ia ai whaftai le tu le neipo. Ia o whain tato o liam patpatia le nei fiafi le lofo le tua. Tato o liam le nei fiafi. Ia e moni ia au lau sunga I whawhengainga. E manantu fo I tau mate le etele soifua ma le ola. Ia e whawhitai o lea lava o tātou la sia la o le fō, ma tātou o lia mai, le neiva I tau o le tausanga. E iai taimi fo I e sa lungala lo. A le upo e masani e lea tunu o a so wāna ngā te whale sisi lea o le la afa. Whitau I le lei ma taimi o sou a oe, wa leo toi la afa, a o lo iai lea tua e whai mala o lo wha moe moe, o ia le nāna momoli mai a lau malanga, se ia tau no o mai lea fiafi le nei. Ia, mātango whiwhoi, ia le tūlanga I piona iai, ia le vava iatu I tātou malo, whata lofa I tātou malo, ia le tātou e kālesia mis tātou pati. Oe. O le tulanga I fitua tātou ai tema, e valula ai tema, whaapitoa e elme tātou ai tema. So se taimi a la e really ele item lea. Really, wa uma item se lua tātou ai oso, alu taimi la, a sau lon wha. Lono ngai fua le taimi e tau nu uma iai, alu lor tātou ai tema la. Tu watu la vai lau sunga wa lau sunga, sa la vai to vava e ngai. Central One, o ta fefe alo te whaalongo o te nafil fe ei mai o tū pū. Ia o te whaapepo le alme o tupu li. Solo le alo pa Yeriko. O solo le alopa Yeriko. Pio na avio le atola au maili pu fata amilo. Leo le te whaalongo o pū e ili la fiafi teimi whai ngā lotu. Peia ala e ili pu ala ili iol wa anga la i tau ne whai le lotu. Ia o tam salo se tulanga va pena. Alanga o le tangata le teitei me leo po. Ia. Lau sunga, au vai. Ia, sunga ia. Tal aula. Ia, wa sauni tātou. O ia leo su mai. Mea lea sa fefe nafi leo su mai sunga ile. Ia. Ia, toi mai sau patipati mo le Central sunga One. le autustus. Ia mai se vod sunga le whawhingainga, ia ma le saun. Pio na ia ile a metanga o le tātou pulkalame. Ia, oe foi le te mai mo mai lunga o le tātou live stream. Ia, tango share le tātou pulkalame. Ele ngata o whawhiwhianga e awane i MC le upu a le tua e whaamalo si au. Ia ua foi le neikiri si masi ma le tātou wanga atu le tausanga fou. Ia, lea e ori ori malie, oro foi e leo toi mamau. Saun lea. E tau o tangata whenua. Oi. O la tau e ona le ele le tātou te iai. A paura ni mea whaisi tuai. O la tau le e no nofo i nei. A o le mai tau watu e whaisi tuai mai o le la tau e teme. No inga na fōlinga me vere ni tangata whenua. Ia, ma lo lama nia fiafil tāpo inga, me se foi, ia lau mai mo ne nei po, mau pēr mai le tāpo inga le nia fiafil le tāpena mai, ia le tātou soun le Central One stemi, ia ona tātou mai mole ia lo whapena ona live stream le tātou pokalame le nei po, o tō fu mai mo mai, ia whapena ona toi whaatala whātu le tātou pokalame le nei po. Whai, ia, sawia. Se loa tele tāpenanga le, soun le apesta. Ia. Stulanga whapena le wawai atu. Ia uftau i fwoi mani whawhelo ia. Ia o tātou mātua mai se fōle o whai ngā luenga. Whapea fwoi ia le tātou māwhtanga le fiafi. Ia te tonu le isi o tātou le whiwhia. Tofu mani mea lofa. Wāle Christmas. Ue isau mea lofa. Ia, te tonu watu a motai au. Ia,
O le le ai nei ai fa ftai le tu le te le me alo fo mai Yesu mo le ola. Ia le O le. le sili le na. Ta pena mai Central One. O ma le Central One ia fa mo le mole ia so o mai lo ma le South Free ia po le tu le is South. O le Central One po o le ma le West. Tolu lava tatu so na mata mai ai le tatu ekalesia i le po le tausanga lua afe la sunga pesta. O le South ma le West ia mai nei le Central. E ta ila le ua fia ngalo le tua ma ua tupu fol tatu ngaluenga ia ua vai lua ma whapenana tupu le siwa. Tasi lua tolu le South ia whapea fo'i ma le Central le ua lua ala tu son ia whapea fo'i ma le West. Ia, vi le tua o le vi inga lawe fo i le tua wa o le fiafi o le vava yatu e to tele la fo i pa anga ma wo lungo o le tatu wa li tio po le tatu o nanga le maola. Ia, le ho tatu mafuta ia e pione i sau noa. Ia, o le lei lava o Yesu i ngā ruenga tālai. Ia, mai lava i le au fue lo le kālesia mai se fo i mātua le fale. Ia, mai la to uma. Ia, te tonu leo vava yatu sau mai le Central One, mo le vaenga o le fiafi. Ia tu whatasi o tatu au tatu whawhiloai le su mai o le Central One. E vai atu le mo ma le basket e whawhiawhina nei lau sunga pista. E peo le vaenga na silion tā ua ia tu tā penanga ia e le o whaatanga tā pena fo i ono le vi inga lava o Yesu ia lau sau noanga sa leo. Tu mai lau pati la poa na i nei po. Ya mai le masau ata le na. Ya smile on my face. I am not perfect, but I appreciate what I have and what God blessed me with. Ya fa sa mo lai fa pea. Ala no ata u te fa fitai le atua i mea le leiwa ia whaia moa. Ia le li. Ia le li. O te tautala malea vai le nei po, whawhelo atuai mātua le whale, tātou mātua apostolo, tātou ta māmara, tātou tina, whawhitairo laso i fua wauna i le tua. Le fwoi si ui o le nei tausanga, i ia le atua i lo nanga le nei. Whawhelo atuai le pai o lau whai ngā luenga i ona tūlanga whalupe, meise le loa le kāle sia, mai maunga te tele se i o i maunga iti. Whapitoa mātou tala i le nei po, whawhele atuai, tātou malo, uso, matua whawhine, tina, matama, me se whanau o tātou mafuta i le neipo, mo le whamana tuina, o le whanau mai o le tātou wali i whaola. Ia, whai tau le tunu, o tātou wapi le uli, o seanga, o luluti le talo, ai whawhitai le atua. O ai oe, o ai au, o manatu mai lo tātou atua, ma apo pele ina lo soi fue le umi o le neitau sanga vi ia lo tātou atua. O le somle nei o le Central One, e iwa sfulu iwa te si male iwa lai tua, ia lewa a maina le au whaipine, e amataina le mātou polkalame i le nei po. Polkalame ale Central One, te ia le sunga le whaafengainga, ia le i whano ma le wharitua ia sa, po whala le tāpua inga le sunga le. Mātua malolo, manu malo, le sunga a Mikaele, ma le wharitua ia Miriama, ia ma le Central One, mātou whaatalo whātu le nganga fia le ne fiafi. Polkalame, a mata i se fuaitau whaapea le atinu, tama fwoi le ai, whaala lanue, lalo ngā fuafua ma, aunga manu au sala, ia le tama fwoi le, o morio. A le tāua o le neipo, whaafiso o tai ma le fuaitau o le tuspa ia. From theology perspective, e whaatusanga i le tama aingo le langi na te talai pāpao le ainga tua, e fio mai ke riso manu malo, ia walu soifua ma lo tātu wola. Ia mātou te talo le neipo, whamaria le tua i lau whaafonga, whamere tala lo matua, sa whai a onga le mātou no. Sit back and relax, enjoy your program,
And have a good time. God bless. Levou! Lewai malo! Karonga loli! Tole, kau cakap se membori kira kau kira ngapain kau poin markubu. Apa? Kaya na lang yung kuha yung wala kang alwalan. Buwa nga whakulaw ng kapwa pangua. O ke whakulaw fo ng kapwa moka. O ke whakulaw fo na lau mua na kalesia na maola. E suaya kako makua apostolo. E suaya fo sunga whawhengai nga maarako wharikua. Aka inga ngare lolo na kalesia yung kulanga whalupe. Kulau lava. Wa whakarunga, wa whakaralo. E pei ora kara ia pō mau wala whalinga pō ikau. E sei whai kara le aware kara nga kā. Awa e kele e kara kura whale. E kele e whai kara rea kungu. Awa e whairanga ngawhai whai whairanga kara. Awa ngā rufisai. Awa ngā whaanga ngā sua wāre ngā ruenga rea kua. Awa ngā whai kala rea kungu. Ngā rufisai le maria kō mari kui mungua. Maua re kai samsama mari kui mungua. Ale awa silia ngā kā uai le ngai pō. Awa re ngā kokoi peke re ema. Pai mai ora kama re wharwharanga. E ronga ua le maro. Ore kua maros. Ngā kongi ora inga ka kua ngasala le mawhaanga rā leo ri ngai pō. Ao le maro. Walawa makoe awa wa uma ngā whaala ma whamango i rea so. Kasi la kas. Lua lo pasinga. La whai ere pula re vau. Kula iskama. Kaya kula kasi le whainkaan ma kuar whale. Pei ar whawau le karesia. Ke kulub singale whainkaan ka mamalolo. Yakia mo whatkua. Ke kulub singale whainkaan ka mamalolo ya Mikaela mo whatkua.
Awa makoi lumangai. Ora mangoi fai kai umil ka ko po mar ka fa moi moi. Jai Mawaba. Fai mai sa whiwhianga whatupese maali o tāwita. Ta whia I loa se tasina te sau mai le maunga siona. Na te au mai le tala lelei. Mātū wailo I mata o tangata whaanoa noa. O le tala sa leo awei nei le atua I le aai. I le mea tumutumu I tangata. O tangata whia. Ai sa awei le atua I le vau. I le mea iai leo mamoe. O tangata lo tuma walalo. Ai whai mai le tala, ua whanau Iesu o le tama o le wholafolanga. Whai mai le moli maul perfecta o Isaia, o le a whanau mai mo I tātou le tama, e lona ua le malo. O le sili ese, o le whai pule, o le atua malosi. O le tama al whavau, o le ali al file mu. E moni, pei ona moli mau ai, le fai evangelia mātaio, o le tala ia Ioane le papatiso, o ia tala ia tu le vau Iutaia, po whapea mai. Ina sala mo ia o tau, awa lata mai le malo le langi. O ia lava le nei na vavalo mai ai le perfecta Isaia, po whapea mai. O le leo le alanga le vau. Ina tau ia o tau le ala o le atua, ia o tau whaalau le leo na ala. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear the Master's call. The Master's calling. Still bend. Bow down while your knees still bend. The Master's calling. The Master's calling. I don't wanna walk away from Him. No, I don't wanna walk away from Him. Bind me to your side. Bind me to your side. Seek and know your
Tas. Toi fa mafumai no pati le vanga fiafi. Ya ele Central One ma le lan tu tau fainga. Te tau fatali mai a musika fa mo le si tau seti atu tatou. Anga fai sto tele le kalesia lea ia mai le laula au fanani. To tele sauna lau sunga pesta. Ia Tele tu planga a. ia ma tango fia va ia tu fa na witi sangi fia mai a wale kimsimas. Wa to tele lava o mantua. Ya le sa o tet fa maua mai a i siva. Ia pe ia ua malaiti matua ia malsunga le failo tusi tatu wa ia tule. Tawi. Sa boa, sa uni lau vi inga. Ata, yo. Hey. Hallelujah. Ia tu fatase tatou au mai se pati tele lava ia mo le Central One le na ufa mai atu le la tu tapenanga le nei po malo lava le tapena ia le matango fie ia le ai tema pe tatou ia le nei fiafi ia Yesu
Whaafitai fo i le lupesina lea ua tālā le nei pō. Ia, whaafitai tele la utou kālesia sunga ia le lifano, malfatua ia sā. Whapea fo i le whaifi au mālo le sunga ia Mikaele, malfatua ia Miriama tuilata. Whai on whai uni atu le lato proklame le nei pō. Al temi le nei, sau mamao mai ai all South Free, le runa winga, o nuu e iai le saun lea. O Manurewa, Takanini, Papakura, Cleveland, Hunua, o e langa i atu i o i Pukikoe, whaasolo atu i o i, whaasolo e loa, o lo Hamilton. O le whaifi au, o lo o tausia, o le sunga ia Pasta Auvasa, malfatua ia Miriama Fotu. O le lalafanga ia ngai mai i Samoa, le whanga o Nātai Vai, o Sili, molo tuanu. Lono winga e whaafonga mali nei po, ia o lalafanga lana suma ia sunga le whaafengenga ia Pasta Auvasa, ia malfatua ia Miriama. Pasta, ia a really lo tātou, ia na ai mo le fiafi o lo o whapenan whaasolo mai nisi o ai tema, o male na so mai lea, male West 2, ia o na whaasolo lea, lau sunga, le mwanga, sauno ia. Aftai. Ai wo tula ia tula nganga whaaloalo le ia fiafi. E vei lo leo e whai mafonga tau muli o le sunga ia Auvasa ma le whalatua o Miriama. O whai whi au ia o le sauna South Stone Street. Ia o te saula le sauna lea. A le manoa fo i mātou te whatalo whatuaina nei pō. Whawhelo i atu le South Stone Street i mātua le whale. Whawhitai le atua o rua. Whaafitai le atua o le loa soifua au ngai le atua. Whaafitai o le loa whaapalepale me loa on sai. Whaafelo i fo i le paia i feo i o tama whaasau le langi. Malo le soifua. Malo le tau atai mo le whaatotoa le nei tau sanga. Whaatalofa fo i malo a siasi mai nei pō. Malo le siasi mai. Mawan na ia manoa tātou te mafuta nei pō. Ia saungia le atua se mele lei mo lo fina ngalo nei pō. Patalo fatu la ofionga mai ava ma le faltua. Paaftai la manoa tātou mafuta nei pō. Ia le South Stone Street le. E tasi le mātou siva. Ia ma le mātou pese. Ia le mātou tu umuri lea. Ia, sauni lau loto le nei pō. Ma ia whamanuia le atua i o tofi ngalo. Ia ma e pati atu mo le tūla ami o le sauni lea ne fiafi. Ia, South Street, sauni.
Ata, ya, lue, smile. Hali. Malo yalna ua whamai atu ai le tātou ainga mai le South Free. Malo lava le tāpena le leia fiafi. Ia o anga lava o le tātou patipatia. Ia o le leipo e whamana atu ai. Le po le Christmas. Ai toi whamana atu au siva uma whamole mole. Tanga ia e tātou ie. Ina tutu maia i luma fo i lea. Ni te ua pa uwa ese mauli. Ia o nā whaina leo stas. Whamole mole vasengo te akono. E il tātou items le whaitu i o whaamole mole a umalo na e perform. Ia o le ngā i loa la i e whailo ofu te perform mai tu i o i le tātou pito lea. E iei se tātou i te mai whai i le pito lea. Ia o le leia fiafi malo lava whaafitai le onsai. Lo o tāpena mai le West 2 o le sunga i a pasta tawalai malwhatua i a vaulele salanoa. Ia mai le larafanga leo Kelston, Glendine, Sunnyvale, Glen Eden, Henderson, Massey, fa solo lavanga i o le West. O i fo isa ngalue stasi o te akono ua fa penau na le aulia mai le leipo, le sunga ia Dominic Moala, ia fa aftai le atua le lea fiafi, ia tātou te manatua i fo i le auna sa ngalue i te tonu le son lea. Sunga whaifi au e malanga mai te tonu o fale apuna, fa pe foi ma le nuu o lufilufi. Ia, ma le sipito la iwa. Yusu, lea wa sauni mai le sunga ya lalatoa. Ia, sauno ia. Pafta ia tu lo ofisa mo la noa. Ia manato le wa o motu ilagi le fitu tai matangi. O le foi wa mai o na tale polo le. Le fale o. Na fa nuai langi. Ia o te whatu lau ma uofu alo whatu. E whai alo leo ma whafonga ma moli o sunga le whengainga ia tawa alai ma wharetua ia vaulele. O ma tua i o le sauna le West 2. E whawheilo e tuai le pa ia ua fia le neia fiafi. Le sua le sunga le apostolo. Ia maise le wharetua. Sunga i whengainga ma o rātou wharetua.
Tāpua inga nai o tātou mātua. Taita inga o le kāresia. Ia o se uo. Wāsia si maile nea fiafi o se tamā, o se tina. Se tama foi ma se tene mani whanau o tātou mafuta i le nea fiafi. Mōli mawina le mātango fie. O tau mo whainga ma fuafuanga le nea fiafi le tātou walo atu whaatalinga o le pepe fau. Ma le whaamana tuina o Christmas. Ia whaamanu ia tele le atua i lau susu mai. Tasi le mātou ai tema ma le lātou pese savali wa saunia. Ia o te talo atu mana ua nganga whaaloalo. Au o te tau fia se mea se sei. Ave se mea e au ngā i lau whirangalo li nei a fiafi. Whaamanuia ai le atua. Le anga o te siva le whatoa a o na nafi. Ma lau whaaloalo lava whaamanuia le atua e lau asi singa. Aftai. O mana o te nia leo oe e la toa. Au ma lea so mai lea ma le Central 2, South 2, whapea 4 ma le West 1, ia ma le tātou whai uli le South 1. Ai, le la tapena ma le siva. Eo ma lola la toa, tā lo ma le peso le siva le nea fiafi. Ja, lulun fefe. Aveste fefe. Olele. You. Ja, pas mai, mooi lato, dit po. Oli mau male oli, profana mai Yesu. Oli mau male oli, profana mai Yesu. Ese alleluia, profana mai le ali. Oli mau oli, profana mai Yesu. Oli mau male oli, profana mai Yesu. Oli mau male oli, profana mai Yesu. Ese alleluia, profana mai le ali. Oli mau oli, profana mai Yesu. Tapena mai le Central 2 whaman mole. Ja, so mai tātou le la. Alu wha solo a tātou pokalame fitu. Kila i loa le Central 2 whaman mole. Yesu le tupu, Yesu le lini, Yesu lo whaamoe. Yesu le tupu, Yesu
Ia, toi fa mafu mai lo patipati. I lei vai ngol fiafi. Lo lava mole ta piranga mata ko fie. Sungo le fa finga ia ta walai ia mai se foi. Falitua ia volele ma le pa i o le sou. Ia, talo e le la tu lo ta tu pulkalame mo le tai mel po. Ia, e toi fa fero i foi i ta tu ai ngale fiafi mai se o malo foi ona fia le ta tu malu nei. Sunga i whaafingainga i o ila foi se au na le tua i le o ilo atu. Ia, mātou te whaafelo i atu le swafa malo Yesu Kiriso. O leo le aso mai ma le soun, a le sunga i le whaafingainga i a tupe tiang peu, ia mai ina i moa moa, ia ma le wharitua i a lofa, ia mai o i tuana i mpango. Io, tu lor wharitua o teine mātou len whanau i Amerika Samoa e saola i tuana. Ia, o lea laura, vai ane fo i le sunga i le whaifia au malolo, manu malo, le sunga i a tia, ia e mai se fo i wharitua i a peka, pione tāpo ia le soun. E se whātunga o lea fiafi, hei fo i nisa o pesenga, ia, sa whapeana o le sunga i a whaasalafa, fo i lea sa whatuina. Ala tau whaafonga i se pese ma tau tia i le pōle nei. Ia, a le vave na uma. Ia, ia lela sauni mele sunga ia tupe mele fritua ia lofa ia wala fo ile ia a fai lava ia patipati o le meta ua o le mau lava lea le maola ai fia au lei oli yo fia au lei oli e ke fiu lava fai me o foundation me o plantation yo a le ai le oli e lei fose oli tatou yo the joy of the Lord is our strength. Good evening and talofa. To our friends, wherever you're listening tonight, we welcome you and say hello and good evening from here in number 7 and number 9, Mahanga Drive. Yeah. Hallelujah. Yeah. Black and white. Center 2, Pastor Tupe. Balfritua Yalofa. Yeah. Eseleva aileva ayakuya i. Pasi mai markongi nga leo mamoe ma. Mama koia eser kongi nga le va ayakuya. Eyo. Pe ya yo maya he rota. Tulunga. Abata me tilunga. Pe ya ke va ya. Oi o Luisa, talo fatina Luisa. Ya. Ai va ya tu e pio ila tau ne na lango i hae rosta. O ina a tau maua ni tama fo i mai ma tau te fia i fo i ai. Ia, tau mai lau mati le vanga le fiafi. Sunga le whawhingainga, Pastor Tupe, mal whartua. Ia lofa. Ia o le tā piano, ia e mai Filipino. Tā piano le vaenga lea. Ia o le i, ia o le taitai e whainei. Emma, ia, tasi lea leo feo lolo leia i nei, o Emma. Ja, whaftai pe sta. O wau tu le lo tu tu. O se mai al fafo. Ja, whafela ia tu le fiafi ma tu fale. Le atu pe le whainga wenga. Mai se fo i le lo le tatu ainga le ma tu fai na tatu filo le po fifia. Ka ko enjoy le fiafi la me o tatu faia mo le vi ingo le tua. Amen. Ia mātou te fia pese le nei po. Ia o mea uma ia wao. E tu sa pete le loa fai ale lei. Hey. Whaftai le tua o mātou sivatu. O iela mātou au mātua le sunga ia nauma. Ia whapea foi whavae. Ia maletina ia Luisa. O matua matango fia le nei po. Le po e leo o le fai na ulia mai e stasio tina le matu soul te mai ta ia Lili to ai loa ia o le po to telefo inisio le matu soul no lo blanga a le fai matu ma sui fo le matu au le ala to tele a matu fai le matu ai tema le po le matu pese ia on sa a fa pe pa o fo le fa le nga ole pa wan be fa pas fa alu tatu pese le po. Hey. Ya. Si. Questo gas. Hey. Ya. Si saula tato. Ready da.
Ya, due, mai. Hey, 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 hey. Questo gas, questo gas con lui. Gas, gas. Sorry. Ready. Ma le lo pole tua letta ma fa fetai. Vai Zupati, le fiaf. Ilana tau singa lopa ile maaola le nei tau sanga toa. Wow lia le ne kerisi masi. Tau sana pia pia ma pati pati. Ma le lopa le tua letta ma fa fetai. Fa fetai. Ilana tau singa lopa ile maaola le nei tau sanga toa. Lia le ne kerisi masi. O sana pia pia ma pati. Shalalala. O sana. Shalalala. O sana. What? Viele tua, diva maia, lui, diva maia, diva mai maol, hallelujah, maosa, sau, diva maia, diva mai maol, hallelujah, maosa, yo, lui. Langsung at papengainga, masuk pale. Dan malot pulau. Pastai, masalah pasun nesia fitu apa Yesus. Vai nga he rota le il picolea. Yo. Pai matua, na fa vai na le maola. Lau sunga ile a positolo. Papea malau masiofo. Wa malo kajua ile pinangalo le tua e padalo pai matua na pa vai nele maola la sunga ile a positolo papea malau masiofo malo le tua ile pinangalo le tua oh sana pia pia, senza fanau mai lo traccio metia, le sento tu le apa pia pia, mi dici risi ma siwa via. Gracias. Wait, ya, tu me fa pegar por tua. Yo. Vaya le calesia, ya, cada alfazo neko. Yo, kango yai pru. Sungai papea ngai mapale tua, te tapua inga le au matu tua, te kada lukusi pau, ni sila nei masu mamau, te wa pa malo le tau, pa malo ko ile kolau, sungai papea ngai mapale tua, te tapua inga le au matu tua. Le kalesia wao New Zealand e matunu mama Te wa pa malo malo oh sana mapepesi mai go Tira na mai lo Sento tu la pa pia Reke risima siwa lia Ya, agar diingat merpaksa ini tua mana, paling satu yang lepo, satu masukan nepia, wakam. Ia letua, yo. Ia letua mana, il tosoi kua awana, kalau maka apetai, sewa mali masa ebai. Nang sekirisi masih pia-pia Mate kau sana pia
ia lea tua mamana, io soi tua au na. Bawa balo no papetai, se wa mali e matai pa bawa. Ia maua te kirisi masi fia fia, mase tau sana po manuia. Oh, sana mapetese fia fia. Pugna nau mai no tato me pas. Le secco tu la fa fia fia. Le pagi desi masi uaulia. Yo, siva yo, siva fia. Siva mai mao. Alleluia, maosa. Sau. Siva Maria. Siva fia. Siva mai mao. Alleluia, maosa. Tasilua talufa. Hawehi. Oh, pati bol dei vai le fiaffi. Saudi mai tato play. Pesta mena fatu. Abot so on sa no le sival sento tu. Ya, ia le li. Ma tango fie le pesi sa saunia. Saudi ai tema le fiaffi. O te le lo le tamo Eric waleva na lot. Lotu mai ya la tite na te le lopo le ale wingo le aso le. Le ala la tatu fa longo ya Eric. Eric, we're ready. Tau we, no le fa mai pola to no ale wingo le aso. La fa mo boy. Yeah, fa ma soro le. Thank you, mom. Yeah, Eric. Waleva na lot me tite vai tatu lotu na te le lopo le ale wingo le ya. So we are tatu play. Yeah, ma tatu. I think fight will ne fiaf. Ya, si jam fa yatu le play. Ya, sau lo tato music, watu lo tato ya so fa aulo mal tato fa mole fa il tato siba. Sia lo vai de yasus. Yes. William. Sol. Aso foi ngai fai mai. Aso foi ngai mai lo ki ngai. Sau wa Santa Claus. Oh. Sa sol. O ko mang wang akala ki ngai mai o fai un kausa ngapa ka lo me aro. Ya kalau sia so ki ngai mai sau fanga vai. Pe yo ka mai ki la le ma ngai yo nga me ngai mai Santa Claus. William. Yes. Wai anga pongi sasun. Wa fa mai umalo le loku ngai ka su lua sau lo Santa Claus. Sa osu. Ale ki o ako akong faru ki ngai ku le ya u le au. Yo fa unga kausa nga mai au me ai. So ma. Ava lo wali esa fa mai. Pe ya le fa akali a Santa Claus. Ah. Sa osu. Ma mai so ma ai o ke ungo fa le. Emo mori. Son. Ah, au ia le waka kai. 3, 2, 1. Merry Christmas. Son. Siari. Bello me fai mai o lo si Christmas si sa Santa Claus mai ya umeu. Nga me ai se aro kai kai soli ki nga inga kanga ka fai fe au ma fai me uma aro ma yere ai ma se Santa Claus se sa ma ya me alo fo yanga ya soli ale ki yo a solalo ki nga sa mo ai ku ua no le yere sa Santa Claus ma ngia ume o kirisi masifa ango ange kirisi masise Kalosia o ilo reo inga mongi lava Christmas. Oi. O saule mere. Oh. Saule. E pai. O yo le angelu. E angelu mere lo va. Oia ka kare ku me au kafu.
Oi, o Mario. I have traveled Sa o aso le la wa ai. many Mai pe o Maria le le. moonless nights, Ma fa long o di cold kala and le. weary, Oh. with a baby inside. Oi, ya kong wala wo lo. Kala le fa makala fa fe au kau sanga ke nge yero ko man kueses. Fa mai ore angelu nga fa hali ya Maria. Voi, o nga ye fa nga ore pepe fo. Pe sa o ya la o makke se fa ali nga le pere. Afa pea. Ore angelu nga sa fa hali ya Maria. O ye fa nga ore pepe fo. Ele fanga wenga ia Santa Claus. O le lo ala po le harpi kanga le mele anga ikilisi masi le fa le wo o. Sorry. Ele wari ko ru e fai mela ko pe ai le piccolo. Sorry. Ai tu fetu le pula ese mai ai o le tu si. Mele. O loi lot. Sa o son. Te mana i tātou muli muli fitula. Esse foi a popular fe kula fe kula le lang. O te loa o lai. E le fai longa mai whanda watu. O ia le wari i. Pelo mala ma kongu a po le wari i. E vai pe o le wo anga fe ku. Oi. O le au ma koi. Sao. Kala foi le nga fa makala la uma sala wa ni ia le nga o yo ni fa ma wori tu. O ala wa ile wa ni. E vai. Si si va ma o nga yo te ku. Ya la pero mala kongo ile wa ni. O aiso. O la uma koira wari. Ayala. Le wa lua I fa linga o mai ke o le ason ngai. Fa linga mo le angelu. Le ngai ai I Mario ngai e fa nga wor pepe fo. Ale fo ko sa fa linga longa lua le la uma koi. Ah, sorry. Pengi me a lofa ia me e o le wari I. Ele o maua mai ai I le winga sa o kirisi masido ke sa idio. O le marama lamara po fere la ave mera wari I. A se yo muli ala ia. So walu ia po fere la o le wari ia kongo e maua le kali le mero ke sa idio. Toli. Molo lo fetu no fe atu. Ya, ta ko ke muli al fetula. Ai, Pia le la fere kongo le wari I. ya no ta to le. Ato? Ah, sa o ala. Le ala la muli sa o le wari ia po fere la o. Ai vai. Le wo yo le ia he rotsa. Po le arme pia yo ma he rotsa va ai le mera kupu yo le feku. Ua he rota tu Sa o son. Ah, Ua o le fia I le mautala o le nei nu esse ka ke vai a coisa. Mai o le tupu Ai le sa I tanga So. I le pale le ulu Hei lo po le ale mera le ko ka ma I be ko ingare. Ua fuma lulu Sa I o Le wo akura uma ko e fa ye o fa nga wo. Sa I la tu sa kupu fu. Ale wo iko. Sa I o fai atu wai ua na Lo ngo winga ro ma o he rota e se si kupu si le ku yang ai. Le ala le wo aku ingo ye he rot ale ale o mo me le kali po le asa o le winga ke wisimas ah pepe bello ia se fa ringa ke va ai ai se a ke va ia pe ia le la o le wali ia a vera ko me aro
So muli ai pera wari ia po fere la o ngai. La muli ai pera. A gong wa mau le kali le me lo ke manga o ke va ai. Dia gong wa o le wari e le feku. A le ki on mau me ngo mai. Ale wo woi o ka mo ura wari i. Por ele me woi foi le wari. Uyo. Ora pepe le fa. Sorry. Ai. Leanga fa ali la aleluia Mario, ye fa nga ora pepe fo. Anga loko ma ko fe ku. Le me fe me fa nga ora pepe fo. Ala ki oria I ka he rotari. Anga ora ku fo yo fa nga vai. Anga le ma o he rotasi de ku se sia ai. So. Pofe kai le li. Pofe kai wa mala mai fa alinga ngai fa ali mai ke au. Ora winga kongu la bala le ke risimas. Ora fa mana tuino ora fa na melo tatori. Sejo tu. Oh my ka confia fia. Ka ko celebrate fa na mai ka ko mesia. Oh my maola. Ka confia fia le ri.
le sia le wa fanga mai o mai ka ko makanisa pai ka u le ala le sa o ia awa ma inga ia manguia karai o ia inga ia fero pa salamonge i loa pai loa ranga Merry Christmas and Happy New Year aloha e amaximo ia le tupole la lo langi o ana uma le asame aloha e amaximo ia le tupua fio mai ia manuia e que me se masi vale sanga fofia fielo atu no samoa vale la lo langi aso ia manuia e que me se masi vale sanga fofia fielo atu no samoa vale la lo langi aso ia manuia e que me se masi vale sanga Ja. Ia manuia le Christmas ma le tau sanga fo. So I foa. Ia nau fa mai toi le mato ko kalame. Fa ftai le fo. Tunga pesa. Vai ga se le vai ga le fiafi toi pati mai. Haleluia. Fa ftai le sunga va fenga ya basta tope ber fertua. Ya mai se foi le sunga i le fai fiau malolo malo le sunga titia ber fertua. Ya peka mor por kalame ma tango fie. Ya le fiafi fa sanga ya le sina yo taftafai. Ya sau va ai ai de vai ngale. Nei fai ai. Sekia. Vai ai. Ya sau vai mana o bia se tatalo pe ya. Wa sina no sunga pesta. Ya malo. Ma tango fie ya e o winga se le po. O le meta wa ave se me aunga. Awe te alu ma se vaenga fo ile awe te mai tau se fali ton io ai ave se mele lei io se mea ya nga mo le savalinga ya ngatu ile fa ungo le tu sanga aule i tu lorta to por kalamena sina falinga le ambe sunga le felu tusi le tato i kalesia le maola i tono o kilani fa mole wa e sila fia le tulanga le fonga tau mafa i pona yai ia o lo fa tali mai le sunga le autostusi mai se foi le pa io la ngati ankono ia mo le fa nga solonga le por kalame wai umaloa ia ole upo le tua matata wo to le lisi vaenga ia lo sunga va fenga pas tupe ole la so mai ma le song south song 2 le sunga ile fa fenga le finga ya nasa ma le fretua ya losana ia mai le fianga sale mo malie ya le ngata fo ile ia o manono ia masau o Ma maoli le mea ya sa ile. ia o fe au por fretua Factua man pe au. Ya ole kalesia le mai o Emmanuel. Tasia le nu. A te le nu. ia te lere no no o manuia Ya. Manuela. O ile na tu sia tau pesere no faini. O mai lata. Ya lawa fio atu le fio nga mai lata sa mo o yelen tu sia tatu pese ya mo si fia tatu. Ma tango fia te pese ale tu. Ya. Sa son tu de va lo fia su al fa finga ma le frutua. Ya kono nite. Tu maya. Lo sana seula. Ya, sa no ia lo fia nga swalupe. Ia vi ia le ali nei fiafi. Foi la vai le tua vi inga o no mele uma vai saunia mo tato. O le nei foi aso na saunia le tua mo tato. O le fa manatuina, o le aso fa nau, o le pepe o le fa o le tanga. E mo muala fa ya uma sui, o le sunga le fa fenga inga ya pati se ula, malo sana se ula. Ai mai se ole malu ole South Zone 2. Matau te o fo lo fan fata lo fatu. Matu al fale. Matu al fale nganga. La sunga la apostolo kuki alodi. Papel de princesse Yesu. Pale tua ya lupea alodi. Ya le wa kolu mai. Pato te fatalo fatu foi. Ele suma le fai ngadwenga pa ia le tua. Auto pa le tua. Pa pea sa mama tina matua. Ole nei e kalesia. So se uso se tuangane se malo falo alunia.
Wa e fai tau langa whaatasi mai mātou le nei afia. Ia whaamanuia le atua le wasisinga nei afia. Ia iaiseme le ia saunia le atua. O lo finangalo. Pai le maoso. O lua wha. Ia i le atua. Ai o le mātou sou. Ia o le ala saunia whaafia. Wa uma pese, wa uma le ava. Ia wa uma koitala. A le mātou sou. Ia o le whaafia fianga le la whai. Mo le pepe. Le ai lava seisi mea mo le pepe o Yesu. Na saunia le whaolatanga. Bola sunga. Ia malo o nei tangata. O na o le suafo Yesu. Amene. Ia, sa mai ale. Sunga le whaafia mai fatua. O ka to mātou mai papa. Kalau mai le West One, kalau South One, ya satu jaman lah. Awak ngai baik tono ya le South Street. Bersama natuat. Apa ini tulah titi ya uang maya satu bukan rumah yang belum boleh lepiong ada tua.
Ata mai. Bole le ngā whaafitai, le sunga le whaafingainga, ia. Mo le whaafiwhianga mātango whia, le teimi o le pō, ioi. Pese lea